Ikamata video ya mtsiku la lero mukhala muridziwa chifukwa chimene mtsogoleri wa dziko lija la Vatican Pope wakanira kuchita mgwirizano ndi mtsogoleri wa dziko la America amene ndi Donald Trump. Ndipo nkhani yonse ndionena kuti Donald Trump kusatira kutuluka kwa mgwirizano uja wa United Nations ndi kuchita chiganizo chomafuna kuyendesa zinthu mwaokha, adayambisa bungwe limene lili pansi pa Donald Trump. Ndipo bungwelo akulitchula kuti Board of Peace. Akufotokoza kuti nsanamira za bungwe limeneli ndikufuna kubweretsa mtendere ku mayiko amene akuchita nkhondo ndi ena onse amene sakugwirizana. Ndipo malo mwake iyeyo pofuna kugwira ntchito imeneyi adafuna kuyitaniramo ena mwa mamembala amene akhale nawo mu Board of Peace imene iye wayiyambisayi. Ndipo malo mwake adawuzanso Pope yemwe ndi wamkulu wa chipembedzo pa dziko lapansi kumeneku ku Katolika mu dziko limeneli la Vatican. So ena nkumataba kuti Vatican ndi dziko gowa ncheki muzapeza kuti padakali pano limayima pokha ngati dziko tsopano osatinso ngati umodzi mwa mizinda ya ku Italy, komano imayima pokha ngati dziko. Nchifukwa chake tikugwiritsa ntchito kuti dziko la Vatican. So Pope atapezedwa ndi pempho limeneli lonena kuti achite mgwirizano huu ndi USA akana. Ndipo zifukwa zimene akanira ndi zonena kuti chifukwa choyamba chimene chachititsa kunena kuti amene wa Vatican asalowe nawo mu mgwirizano umene ndi nkhani yonena kuti akufotokoza kunena kuti mgwirizano wozesa mtendere sungamatsogoleredwe ndi munthu wokonda nkhondo. Komanso chinthu china, bungwe silingamayendesedwe kapena silingakhale pansi pa munthu mmodzi. Bola linakakhala kuti lili pansi pa United Nations kunali kumveka. Ndipo mu mfundo yawo adafotokoza kuti mtendere woyenera kusogoleredwa ndi mabungwe apa dziko lonse lapansi monga United Nations, osati munthu mmodzi kapena dziko limodzi. Ndipo iwo mukufotokoza kwa wafotokoza kuti izi ndi zolakwika, ndipo zimene zingachitikezo zitha magwiritsidwe ntchito kapena zitha kuloweresapo ndale. So akuona kuti dziko limodzi silingamakayendese bungwe kapena munthu mmodzi kuyendesa bungwe monga amene alili amene wa Donald Trump. Ifo Donald Trump ndi amene akutsogolera kwambiri bungwe limene la Board of Peace. Malo mwake iwowa akana zimenezi. So mukulankhula kwa Pope Leo adafotokoza kuti nkhondo sinjira yothetsera mavuto. Mtendere woyenera kuchokera ku chilungamo ndi chifundo osati mphamvu kapena asilikali. Pamene njira zimene amagwiritsa ntchito wa USA ndi kuchita apply asilikali malo amene mukumenyedwa nkhondo kuti mwina azese mtendere. Komano iwo akufotokoza kuti njira yobweresera mtendere si imeneyoyo. So sangachite linki ndi anthu amene amakhulupirira kuti mtendere woyenera kubwera chifukwa mwina achita apply asilikali kumalo kina kwache kuti akazese mtendere, monga zinachitikira ku Nigeria muja yense anatumizako asilikali ndi kukaphulitsa gulu la zigawenga zimene iwo a Vatican pansi pa mtsogoleri wawo Pope anena kuti ayi mtendere sumadza mwa njira imeneyo. Choncho sangachite mgwirizano umenewo ndi amene wa Donald Trump. So kwambiri nkhawa yawo ili pa za mtendere wamphamvu komanso nkhani za mtendere wachilungamo. Pope Leo mukufotokoza kwa wafotokoza kuti iwo amakhulupirira kuti chilungamo, ulemu wa anthu, malamulo pa dziko lonse lapansi zimene zozo ndi zimene zimayenera kupanga. So pamene mbali ya Donald Trump akamakamba kuti akufuna abweretse mtendere kudera, amachita apply mphamvu ya asilikali kupereka ndalama kulamulira dziko. So amakhala pansi ndi kumapanga marules komanso malamulo osiyanasiyana ndi cholinga china kuti dzikolo lizilamulidwa dziko limodzi akuti muganizo kuti akufuna abweretse mtendere ku dzikolo. So amene wawa Pope people are in the United States illegally, there are ways to treat that. There are courts, there's a system of justice. So nkhawa yawo afotokoza nena zoti atakhala atavomera mgwirizano umenewo ndiye kuti dziko limodzi alipanga kuti lilowe m'malo mwa mayiko onse, zimene ndizosayenera. Mgwirizano sungasogoleredwe ndi dziko limodzi monga takamba kale. Iwo afotokoza kunena kuti chikhala kuti wina idali ngati monga idali United Nations kuti yabwera ndi imene ikufuna kuti apange nawo mgwirizano akanachita nawo mgwirizano. Ndipo mukufotokoza kwa afotokoza kuti Vatican imathandiza kwambiri ntchito ya United Nations. Ndipo chifukwa chimene akanira a Trump kuti achite nawo mgwirizano ndiona kuti iwo akufotokoza kuti kuchita nawo mgwirizano a Trump kutha kusintha kapena kuchepesa mphamvu ya United Nations. Komanso chinthu cha namba 2,
kuti avomerezane ndi Donald Trump kuti akhale nawo mu mgwirizano wa Board of Peace, ndiye kuti zimenezi zipereka mphamvu kwa dziko limodzi limene ndi USA. Pamene iwo Vatican afotokoza kuti imaopa kuti mtendere sungakhale wa dziko limodzi, uyenera kukhala wa mayiko onse. So nkhani ina imene iwachititsa kuti akane ndiyona kuti kusowa kwa mawu a anthu okhuzidwa. Mwachitsanzo dziko la Gaza afotokoza kuti Board of Peace imene yapangidwa kutsatira zokambirana zimene zinachitika ku United States of America. Komano akufotokoza kuti a United States of America mosogozera ndi Trump sanakhale ndi nthawi yofunsa eni wake amene akufuna kubweretseredwa mtendere. Mwachitsanzo mu agenda yawo amafotokoza kuti afuna adzetse mtendere makapa nkhondo ngati ya ku Gaza, ku Ukraine ndi mayiko ena china Iran. Pameneno chimene akuchita ndi kuyambisa gulu akuti loyambisa mtendere. Pamene amene akuvutikawo sanawafunse kapena sanawayitane ndi kuwakhazika pansi ndi kuchita nawonso zokambirana ndi kugwirizana nawo mkambirano, malo mwakewo angodzambatuka ngonena kuti akuyambisa gulu limene lizibweretsa mtendere makapothetsa nkhondo zimene zikumenyedwa. Mkufotokoza kwa wafotokoza kuti anthu omwe akukhuzidwa ndi nkhondo amayenera kukhala mbali imodzi ya zokambirana. Komano mu Board of Peace zikuoneka ngati zisankho zikuchokera kwa atsogoleri amphamvu osati kwa anthu omwe akuvutika. So izizi malo mwake zipangisa kunena kuti kumvetsera osauka ndi ovutika kukakhale kutani kovuta. And izizi zikususana ndi mfundo zimene mpingo umene wakatolika kuti amayendetsera kunena kuti kumvetsera osauka ndi ovuta zikhala zovutirapo, malo mwake amene wawa a USA azichita zinthu mwakufuna kwawo zimene ndizosiyana ndi zimene wamakhulupirira. So mu mfundo yawo afotokoza kuti mfundo ya mpingo pa nkhani ya nkhondo akufotokoza kuti mpingo wakatolika nthawi zonse umaphunzitsa kuti nkhondo ndi njira yomaliza kwambiri kapena kuti last option, and samathandiza njira za nkhondo ngati njira yoyamba. Iwo afotokoza kuti pakakhala kuti pali vuto, njira imene ili yomalizisisa atakhaurayisira njira zonse ndi njira ya nkhondo. Pamene United States of America imayuza njira ya nkhondo ngati njira yawo imodzi yoyamba, sakhala pansi kuti akambirane ndi anthu zimene iwo sakugwirizana nazo. Andakaona mumonse mene mukuchitika zovuta ngati nkhani za nkhondo ndi madera onena kuti ma option enawa okhala nawo pansi kukambirana asanachitike, chifukwa choti USA imangobwera ndi ziganizo zawo ngati basi supreme leader kungobwera kuchita dictate ndi kubweretsa zimene akufunazo ndi kulankhula zawozo basi anthu aziwaopa. So iwo akufotokoza kuti mfundo yokhuza nkhondo ndi imodzi mwa mfundo zimene iwo amayitenga kukhala last option. So sangagwirizane ndi bungwe limene limatenga nkhondo kukhala first option yake. So zimenezo ndi zosatheka. So muratha kuona kuti ndafotokoza za Vatican. So si Vatican yokha imene yakana kuchita mgwirizano, palinso mayiko ena amene akugwirizana ndi Vatican mu mfundo zawo kunena kuti dziko limene lili sakufuna mtendere osogoledwa ndi munthu mmodzi amene ndi Donald Trump. Ena mwa mayiko amene akugwirizananso ndi mfundo za Vatican ndi monga Canada, and Canada nawonso idapereka mfundo yawo nena kuti nawonso akukhulupirira kuti mtendere umayenera kusogoledwa ndi United Nations osati bungwe latsopano losogoledwa ndi mtsogoleri wa dziko limodzi. So akufotokoza kuti Canada imaopa kuti bungweli lingakhale la ndale. Akuopa kuti akungosayinirana nawo zimene zipangisa kuti gulu limene lili la Board of Peace likhale likulowesapo ndale pa zochitika zake. So nawonso akukana zimene. Dziko lina ndi la Australia. Nawonso Australia lafotokoza kuti lili ndi nkhawa kuti bungweli lingasinthe malamulo a dziko lonse and lingapereke mphamvu zambiri kwa dziko limodzi. So akuopa kuzigulisa zili ngati kuti akuwayitanira mu matchera iwo amene awatchera kuti anthu akungosayinirana nawo chifukwa kuti mu bungwelo oyambisa ndi iwowo zipangisa kuti wachi azizimva nomwe amphamvu malo mwache azapangisa kuti malamulo a dziko lonse lapansi asinthidwe chifukwa cha iwowo. So iwo akukana zimenezo kuti no, ife sitivomera kukhala nawo mu Board of Peace chifukwa ife tikakhala pa mgwirizano ndinu pakalekale muthokozapezeka kuti mwayamba kuzimva, and pakuzimva muzapezeka kuti mwayamba kusintha nawo malamulo amene dziko lonse lapansi amayendera. So nawonso afotokoza kuti no, mgwirizano ukuyeneka uchitike ndi mayiko onse osati dziko limodzi. So dziko lina ndi German. Nawonso German afotokoza kuti nthawi zambiri imathandiza mtendere ochokera ku malamulo a pa dziko lonse lapansi. Choncho akukayikiranso kuti bungwe losogoledwa ndi munthu mmodzi kapena bungwe losasogoledwa ndi iweni sangalizirecho malo mwakenso nawonso akana kuchita joyi. Palinso dziko la France. Nawonso France yafotokoza kuti imakhulupirira kuti zokambirana ziyenera kuchitika kudzera mu mabungwe a dziko lonse lapansi osati kudzera mu mphamvu
za dziko limodzi. So Norwenso nawonso yafotokoza kuti dziko lawo ndilodziwika pa ntchito za mtendere andi imaopa kuti njira ya Trump ingachepese ntchito za diplomacy andi ingalimbikise njira zachangu m'malo mwa zokambirana. So malo moti anthu azikhala pansi kukambirana kungochita join ndeti Trump azikhala kwambiri ndi mphamvu zongofulumira kubwera ndi rule out kuti chichitike chakuti sinangayondeni wake gulu ndi anthu onse azikhala kuti basi akungochita 4 pansi pandani pa iwo zimenenso ndizosayenera. So European Union magulu aku Europe kapena kumene kulino maiko ngati achina Vatican aja amene akana kuchita nawo mgwirizano umenewo. So zikuonetsa kuti maiko ochuluka nkhawa kukayikira komanso kusafuna kulowa ndi kumene kukuchitisa zimenezi zandi chifukwa chawo chachikulu ndichonero kuti iwo amafuna azisogoleredwa ndi United Nations. So zili ngatinso kuiwoza imeneyi USA kunena kuti mubwerere ku United Nations ngati mufuna kuti tizimvana musaiwale kuti paja anazitulusamo yes kuti iwo akukayimano pokha ndo apanga gulu lawo akufunanso mamembala mu United Nations aja alowe nawo mu Board of Peace. Pamene Board of Peace iyo anthu anena kuti no tikayiwunikira ikuoneka ngati kuti inu mukufuna tikupaseni mphamvu chifukwa tikakhala nanu limodzi mutongotitembenukira ndikuyamba nokumazilamulira zinthu ngati mulipo nokha amene pamene muzapeza kuti tilimo mayiko ambirimbiri kwangumaza kuti mukulamulira ngati mulipo nokha. So mukaona nkhani ndi nkhani yonoti of course zifukwa zimene zoperekedwa ndizoona ndithu. So penanso ngomazifunsa kuti ndi momwe ina amanenera kuti tsiku lokufa nyani mtengo umaterera popeza ndi zikuchitika zambiri. Musaiwalenso kuti dziko la Zimbabwe lulakana kuchita mgwirizano ndi USA maka mankhani ya Memorandum of Understanding imene yokuza za umoyo imene Americanso imafuna kunena kuti akavumira nawonso avumire zina zake zoti zichitika mdziko la Zimbabwe. So pena ngumati zawada atonso pano zooneka ngati zikuwada. So funso ngumati inu afuna mtendere wanji. So mwazo akumaopseza dziko la Iran kuti ali atani. So mafunso amene maiko ena wakuzifunsa ndi amene kuti dziko limene likufuna mtendere ngamachitenso za nkhondo ndifaka anthu akukana kunena kuti nkhani ya peace simasogolerera ndi atsogoleri amene amakonda nkhondo fa mtendere suzaifa cha nkhondo and simuchita apply atsilikali ndi ganizo kuti mbweretse mtendere. So zonkha zovuta. So nkhani ndimeneyo pakati pa Pope komanso Donald Trump pa nkhani yokhuza kuchita na join kumene Pope wakana. So takupasiraninso list ya mayina ena amenenso nawo akana kunena kuti no sili kupanga nanu mgwirizano and sizitheka zimenezo chifukwa njira zimene mufuna kutsatira ife sitingagwirizane nazo komanso mukuona kuti muli ndi machera mukufuna mutipange ifeyo tikhale okupembezani mukhale mulungu wathu tikakujoinani and mukufuna muchepese mphamvu za United Nations mukutidzerera kumbali ndicho linga kuti muchepese mphamvu za United Nations pamene musaiwale kuti USA idatuluka kale mu United Nation ndakufuna no achepese mphamvu azichepse mphamvu za United Nations zicha aonekirebe kuti USA ijayo popanda iwo maiko ena ali chabe. So kudzera mu bungwe limeneli ndikumenenso aona kuti uku kuti tikupezeka kuti no tawina dominance no tilindika yes kamphamvu ndithu kuonekera kuti ifeyo ndife ma allies amphamvu. So ndi momwe zikukhalira. So through comment section ndidziwe komanso kumva kunena kuti ino mukuiona bwanji nkhani imeneyi imene Pope wakana kuchita mgwirizano ndi USA. So through comment section ino momwe ndingadziwire komanso kumva maganizo anu pa nkhani imeneyi. So mu video mtsiku la lero mudali ndine 1000 Mark Thompson ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos amene kharu makukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.